Үтүөкэһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии сүрүн таһарытын көрөҕүт. Сонуннары Любовь Васильева сырдатабын. Бүгүҥҥү биэриибитигэр. Ил Түмэҥҥэ хоту улуустарга салгынынан сырыыны дьүүллэстилэр. Парламентарийдар бу боппуруоһу кэлэр ыйга эмиэ ырытыахтара. Өйдүү-саныы киэҥ тутта Бүлүү улууһун Бороҕон нэһилиэгэр байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар анаммыт скверы арыйдылар. Аммаҕа кыраайы үөрэтээччи Михаил Алексеев үбүлүөйүгэр анаан историяны чинчийэр лабораторияны арыйда. Үөһэ Бүлүүгэ Тускул оҕо эстетическэй киинигэр ыччат сайдарыгар туһуламмыт саҥа кабинет баар буолла. Арктика оройуоннарыгар авиация сырыытын туһунан Ил Түмэн экономикаҕа уонна инвестицияҕа промышленнай политикаҕа бастайааннай кэмитиэтигэр ырыттылар. Парламентарийдар баар кыһалҕаларын, социальнай уонна санитарнай суолталаах сырыылары тохтоппокко эрэ үлэ барыахтааҕын дьүүллэстилэр. Бу тиэмэҕэ ырытыһыы өссө алтынньы ыйга былааннанан турар. Ону таһынан өрөспүүбүлүкэҕэ баһаар тахсар кутталлаах сезон барыллаан түмүктэрин таһаардылар. Саха сирин билим академиятын бастакы саха комплекснай экспедицията 100 сылын көрсө Россия бөдөҥ учуонайдара Мэҥэ Хаҥалас улууһугар сырыттылар. Манна учуонайдар оскуолаларга диэн бүтүн Россиятааҕы тэрээһиҥҥэ кытыннылар. Майа оскуолатыгар академиктар республика уһулуччулаах учуонайа академига Владимир Ларионов пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар, оскуола тиэргэнигэр мас олортулар. Бу сырыы чэрчитинэн ыҥырыылаах ыалдьыттар улуус оскуолаларын, эбии үөрэхтээһин кииннэрин, айар үлэлэрин, үөрэнээччилэр научнай чинчийэр бырайыактарын билистилэр. Бүгүн бу быһарыылаах кэмҥэ олус бу технологиялар, саҥа матырыйааллар, саҥа чинчийиилэр уонна бу биһиги тапталлаах республикабытыгар баар элеменнэр эмиэ сайдыы көрүҥэр сайдыы хайысхатынан барыахтаахтар. Итини барытын биһиги науканы эрэ кытта дьүөрэлэтэхпитинэ, наука эрэ быһаардаҕына ити улахан ситиһии уонна аан дойду таһымыгар биһиги конкуренциябыт улаатыахтаах. Баһаары сэрэтэр рейдэлэри Дьокуускайга ыыталлар. Ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэ Саха сиринээҕи салаатын инспиэктэрдэрэ кэтэх дьиэлээх дьоҥҥо сылдьан сэрэтии үлэтин ыыталлар, куттал суоһаатаҕына хайдах дьаһанарга сүбэлииллэр. Сыл саҕаланыаҕыттан өрөспүүбүлүкэҕэ 1374 техногеннай баһаар тахсыбыт. Мантан улахан аҥара 522 баһаар Дьокуускайга, биир үксүн мас дьиэлэргэ буолбут. Статистика көрдөрөрүнэн бу сыл саҕаланыттан бу күҥҥэ диэри Дьокуускай куораппытыгар 522 баһаар баара бигэргэнэр. Ол буолбут баһаардарга 15 киһи эчэйиини ылла, аҕыс киһи хомойуох иһин олохтон туораата. Баһаар буолар сүрүн биричиинэлэрэ үксүгэр уот ситимиттэн, сварочнай үлэлэртэн, араас сылытар тэриллэртэн, аргы содулуттан буолаллар. Республикабыт олохтоохторугар сүбэлиэ этибит баһаартан сэрэхтээх буоларгытыгар Баһаар буолар түгэнигэр телефонунан 101 эбэтэр 112 суһал нүөмэригэр эрийэн биллэрэҕит. Намҥа баһаартан сэрэхтээх буолууга туһуламмыт эвакуация үөрэҕэ ыытылынна. Улуустааҕы баһаарынай сулууспа үлэһиттэрэ сыл устата кэтэх дьиэлээх дьоҥҥо өйдөтөр-сэрэтэр үлэни тэрийэллэр. Бу сырыыга эвакуация үөрэҕэ улуус дьаһалтатыгар уонна Намнааҕы кырдьаҕастар дьиэлэригэр ыытылынна. Ньургуйаана Романова салгыыр. Улуус дьаһалтатын дьиэтигэр эвакуация сарсыарда 10 чааска саҕаланна. Баһаар буолбутун туһунан сигнал тыаһаатын кытта дьаһалта үлэһиттэрэ наадаҕа кэлбит дьон хосторуттан тахсан таһырдьаны былдьастылар. Ваше время эвакуации составило 2 минуты 26 секунд. Спасибо всем за участие. Отличная минута. Баһаар тахсар түгэнигэр эппиэттээх үлэһиттэр хас киһи эвакуацияламмытын отчуоттаан бэлиэтэннилэр. Хайдах дьон эргэттэн таххан барыахтааҕын, ханан тахыахтааҕын эвакуационнай выходтары уоннаттан противопожарнай инвентарьдары хайдах тутталларын барытын практически отработка баар буолуохтаах. Бу күн баһаары утары профилактика инструктордара эвакуация үөрэҕин Намнааҕы кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэригэр ыыттылар. Интернакка билигин 65 киһи олорор. Суһал сигнал тыаһаатын кытта киин үлэһиттэрэ аҕам саастаахтарга, инбэлииттэргэ көмөлөһөн таһырдьа таҕыстылар. Интернат олохтоохторо сөптөөх бириэмэ иһигэр куттала суох сири булан бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр. Бары үчүгэйдик эппиэтинэстээхтик ылынаннар вовремя хайдах баарынан ровно баһаартан быһыыга-майгыга ыксаллаах буолар момеҥҥа түргэнник бары үчүгэйдик таҕыстылар. Аны таһынан чааһынай дьиэлэргэ Уонна бу пожарный извещатели АДПИ-ни туруорун диэн агитация ыытан акция ыытабыт уонна чааһына дьиэлэргэ дьаммыт профилактическай үлэлэри ыытабыт. Намнааҕы баһаарынай сулууспа иһитиннэрэринэн, дьон сэрэҕэ суоҕуттан бу сылга араас биричиинэнэн улууска 22 баһаар тахса сырытта. Хомойуох иһин, икки оҕо суорума суолламмыта. Баһаартан быыһанар бастакы суол профилактика. Маннык тэрээһиннэр ыксаллаах быһыыны-майгыны туоратыыга, куттал суох буолуутун хааччыйарга улахан оруоллаахтар. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кирашапкин, Нам улууһа. Бары боппуруостар биир сиргэ. Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйүүр улуустааҕы тэрээһин иккис төгүлүн ыытылынна. Горнай улууһугар анал байыаннай дьайыыга кыттыылаахтарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмөлөһөр сыаллаах соруктаах координационнай сэбиэт тэриллэн, кинилэр көҕүлээһиннэринэн бары боппуруостары биир сиргэ диэн тэрээһин ый аайы ыытыллара былааннанар. Маныаха араас тэрилтэлэр исписэлиистэрин кытары биирдиилээн консультациялар ыытылыннылар. Бу күн балыыһаттан, военкоматтан, тыа хаһаайыстыбатын управлениетыттан, үөрэҕирии управлениетыттан, улуус дьаһалтатыттан, олохтоох дьаһалтаттан, дьарыктаах буолуу кииниттэн специалистар кэлэннэр олороллор. Онно кэлэннэр туох баар боппуруостарга аһаҕастык эппиэттииллэр. Биһиги карта жителей Якутии оҥоробут. Ол картанан бу Бэрдьиэстээх нэһилиэгин иһигэр автобуска босхо сылдьаллар. Ону тэҥэ бу балыыһаҕа «Зеленый коридор» диэн проегы киллэрбиттэр. Ол проегынан кинилэр карта жителей Якутии-га онлайн туруорабыт. Ол онлайннарыгар категорията көстө сылдьар буолар. Член семьи мобилизованного диэн. Онон көрдөрөннөр, ол өҥөннөн балыыһаҕа эмиэ туһаныахтарын сөп. Маны таһынан Горнай улууһун администрациятын уонна Дьокуускайдааҕы Пси-сфера психологическай киин икки ардыларыгар сөбүлэһии чэрчитинэн байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын ойохторо, ийэлэрэ, оҕолоро уонна чугас аймахтара кыттыылаах бөлөҕүнэн уонна биирдиилээн психологическай көмө оҥоһулунна. Бүгүн манна эмиэ олохтоохтор кэлбиппитин истэннэр түмсэн көрсүһүү оҥордубут. Уонна таха киһи сырытта. То бары биир кыһалҕалаах дьон буоллахпыт дии. Онон бэйэ-бэйэлэри туох кыһалҕалаахтарын, хайдах бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөсүһэллэрин, ону үчүгэй баайдык аһаҕастык кэпсэттилэр. Уонна туох ыарахата сылдьалларын онно ыйытыылары биэртэлээтилэр. Онон үчүгэй баай истиҥ көрсүһүү уонна кэпсэтии буолла. Бу курдук тэрээһиннэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр чугас дьонноругар улахан тирэх буолаллар. Россия Сивцева, Иван Слепцов, Горнай. Бүлүү улууһун Бороҕон нэһилиэгэр байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар сквер баар буолла. Ол курдук нэһилиэк олохтоохторун көмөлөрүнэн олоххо киирбит бырайыак үөрүүлээх арыллыытыгар байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ ыраахтан-чугастан биир дойдулаахтар муһуннулар. Худуоһунньук скульптор Афанасий Иванов пааматынньыктары оҥорууга үс сылтан бэттэх ылсыбыт. Бу бороҕоҥҥо кини ахсыс үлэтэ саха саллаата байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын үйэтитэн өйдөбүнньүк буолан турда. Кыракый эскиз оҥорбутум. Онон комиссия көрөн бигэргэтэн уже бу улахан маннык памятник өйдөбүнньүк буолан турар. Материала железобетон буолар, каркаһа тимир, тимир полностью. Онно то бу ол хиэмэҥҥэ араас пластификатордары буккуйан хыбаан оҥорон таһардым. Бэйэм төбүттэн токкуйдаан оҥорбутум эскиз бар. Онно то хаха киһитэ буоларын бэлиэтээн хахалыы быһахтаах гына оҥордум дии. Хаха былааҕа бэлиэлээх онно түөһүгэр. Оҥорбут памятнигым үөлээх буоллун диэн алгыс тылбын этэбин. Бороҕон нэһилиэгиттэн биир Афганистан, Хотугу Кавказ 12 итиэннэ бу күҥҥэ буола турар байыаннай дьайыыга барыта 15 ыччат кыттыыны ылар. Онуоха Ийэ дойдуларын көмүскэлигэр сырдык тыыннарын толук уурбут байыастар ааттара кыһыл көмүс буукубаннан суруллан бу өйдөбүнньүк бэлиэҕэ киириэҕэ. Иккис этабыгар бу туох түһүтүктээх дьонноро туох гранитнай плитканан туох оҥороллор хас биирдии туһуох буолбутуга уонна бу суо түмүктэннэҕинэ бу Афганистан Кавказ сэриитин кыттыылаахтара субу хаһалдьыбыт уолаттарбыт барыларнааттара манна үйэтитиллиэҕэ. Нэһилиэк олохтоохторо биир сомоҕо буоллулар. Ол курдук бу бырайыакка үбүнэн, субуотунньугунан көмөлөстүлэр. Афанасий Николаевич Константинов Кини идея уган бу уолаттарбытын чиэстиэххэ диэн. Ол үлэтин барыта маннааҥы эдэр ыччат олохтоох эр дьоннорбут күн, күн аайы субуотунньук тэрийэммит оҥордубут. Бу материал аҕалыытыгар эмиэ бэйэбит олохтоох уолаттарбыт ипых уолаттардаахпыт. Олор була самосвалларынан барытын аҕалан биэрдилэр. Ити курдук үйэлээх өйдөбүнньүк төрөөбүт дойдуга таптал, дьоруойдуу хорсун быһыы бэлиэтэ буолан, үүнэр көлүөнэ ыччаты иитиигэ холобур буолуоҕа. Оттон буойуттар ааттара үйэлэргэ сырдык сулус буолан сыдьаайа туруоҕа. Александра Хабытчарова, Иннокентий Колесов, Бүлүү улуһа. Чурапчы улууһугар 19 социальнай харалта үлэһитэ 200 чэкэ киһини дьиэҕэ көрөр-истэр. Онтон соҕотох хаалбыт кырдьаҕас дьону, ону тэҥэ доруобуйаларынан хааччахтаах олохтоохтору бэйэлэрин дьиэлэригэр ылан көрөр дьиэ кэргэттэр эмиэ үгүстэр. Биһиги устар бөлөхпүт Дириҥ нэһилиэгэр Толстоуховтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттаата. Таатта улууһун Игидэй нэһилиэгиттэн төрүттээх Токумова Ефросинья Ивановна Чурапчы улууһун Хоптоҕо нэһилиэгэр Толстоуховтар дьиэ кэргэҥҥэ кэлэн, кырдьар сааһыгар ыраас-сылаас иэримэ дьиэ истиҥ сыһыан ортотугар ньир-бааччы олохсуйан, сирэйдиин сырдаан, дууһалыын сылаанньыйан олорор. Нэһилиэк общественнай тугугар кыттаатыбын. Бэйэм кырадахпыттан теннисти буоламмын манна разы кэлэн баран туох бэтэрээннэр кырдьаҕастар туохтарыгар киирбитим теннисчиттэргэ. Күн бүгүнү да оонньуу сылдьабын, бу чугас нэһилиэктэргэ барытыгар ыттым. Өссө хайыыбын скандинавскайдыыбын, хаамабын. Чахчы да Ефросинья Ивановна сааһырдым диэн саппаҕырбакка, иллэҥ кэмигэр араас аралдьыйар дьарык элбэх. Бэл диэтэр ас астаан, чэй оргутан, дьиэлээхтэрин эбиэккэ үөрэ-көтө көрсөр. Онон икки өттүттэн өйөһөн, бэйэ-бэйэлэригэр истиҥ сыһыан уйаламмыт. Онтон бу приемная семья диэн иһин биир социальнай өҥө биир көрүҥэ буоллаҕа дии. Бу кырдьаҕас, аҥардас хаалбыт аҕам саастаах киһини көрүү-истии буолар буоллаҕа дии. Бэйэбит икки өттүттэн өйөнсөн, көмөлөсүһэн олорорбут наһаа үчүгэй. Уонна холобура үлэлээн кэллэххэ сылаас ас уже бэлэм буолар, сиэттэри көрсөр. Аха. Тон инник олоробут. Үчүгэй. Бу курдук улуус үрдүнэн 35 дьиэ кэргэн көрүүтэ-харайыыта суох хаалбыт кырдьаҕас дьон ылан, сүрэхтэрин сылааһын анаан, бииргэ олордон көрөллөр-истэллэр. Маны тэҥэ «Система долговременного ухода» диэн федеральнай пилотнай бырайыак чэрчитинэн Чурапчы улууһугар барыта 56 бэйэлэрин дьиэлэригэр сытар дьону көрүүгэ 36 көмөлөһөөччү үлэлиир. Бу бырайыак республика түөрт улууһугар 2028 сыл бүтүөр дылы тургутууну ааһар. Бу курдук кырдьаҕаска кыаммакка тирэх буолуу, көрүү-истии курдук элбэх сыраны эрэйэр үлэ судаарыстыбаттан үбүлэнэн ыытыллара кэрэхсэбиллээх. Анна Семенова, Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы, Дириҥ. Доҕордоһуу поеһа бииргэ кыайыыга диэн норуоттар иккардыларынааҕы култуурнай-сырдатар бырайыак түмүгүн таһаардылар. Бырайыак Аллараа Бэстээх тимир суол ыстаансыйатыгар саҕаламмыта уонна Алдан, Нерюнгри, Тында куораттарынан Амур уобалаһын Благовещенскай куоратыгар тиийэн түмүктэммитэ. Тэрээһин сүрүн сыалынан регионнар сыһыаннарын бөҕөргөтүү, историяны харыстааһын буолар. Бырайыакка республика араас оройуоннарыттан, Амур уобалаһыттан, Кытайтан, Монголияттан уопсайа 50 киһи кытынна. Биһи саха саха норуотун культуратын көрдөрдүбүт эбээннэр культураларын уонна биһиги бу дьаамсыктар сыдьааннарын культураларын көрдөрөн кэллибит. Вообще бу проект саҕаланыаҕыттан олох биһитини Нерюнгрига, Тындаҕа уонна Благовещенскайга олох наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр. Алдьархай День Победы диэн бары ыллаатыбыт, наһаа долгутуулаах. Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо физкультура уонна спорт үтүөлээх үлэһитэ, кыраайы үөрэтээччи Михаил Алексеев дойдутун историятын уонна Саха сирин спордун сайдыытын кэрчик кэмнэрин үөрэтэн сурукка түһэрбит ааптарынан биллэр. Бу күннэргэ Михаил Васильевич аҕуһун сааһыгар анаан бэйэтэ тус баҕатынан кыраайы үөрэтэр лабораториятын үөрүүлээх быһыгар ыйда. Кэм-кэрдии күлүктээбит чахчыларын тилиннэрээччи, Амма улууһун биир тарбахха баттанар кыраайы үөрэтээччитэ Михаил Алексеев күн-дьыл суураллыбат чахчыларын үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдэр инниттэн дойдутун туһунан үгүс элбэх матырыйаалы тиһэн, хомуйан бэлэмнээтэ. Ону таһынан бэйэтэ эдэриттэн спорду өрө туппут, чөл олоҕу тарҕатааччы быһыытынан биллэр. Михаил Васильевич бүтүн Саха сирин спортивнай олоҕун, кыайыыларын, итиэннэ улуус чыпчаал ситиһиилэрин туһунан үгүс элбэҕи кэпсиэн сөп. Физкультурнай хамсааһын Саха сирэ сайдыытыгар 33 сыл устата муспут материалларым бу ампаарга хомуллан тураллар. Урукку муспут материалларбынан уонча кинигэ суруйсуутугар кыттыстым. Өссө даҕаны үлэ манна элбэх. Ол курдук тоҕус спортивнай общество историята материаллара бааллар. Михаил Васильевич оҕуһун сааһын бэлиэтиир дьоро күнүгэр туруоруммут соругун олоххо киллэрэн, Мил ыллыга диэн норуоттар иккардыларынааҕы кыраайы үөрэтэр лабораториятын саҥа дьиэтин үөрүүлээхтик арыйда. Дьоро күн кыраайы үөрэтээччи бииргэ үлэлэһэр чугас дьоно, аймахтара муһуннулар. Хейка куораттан бу Амма далы кэлиитинэн кэпсиир. Онно былыргы өбүгэлэрбит төрдүс үйэттэн саҕалаан олохторун сырдатар лаборатория курдук. Ону туран буоллаҕым мил диэн мил мильская культура диэн баар этэ. Ону мил ыллыга диэн ааттаатым. Нэһилиэкпит 375 сыллаах юбилейын 2014 сыллаахха бэлиэтээбиппит. Ол онно бэлиэтиирбитигэр биһиги үрдээх элбэх үлэни Михаил Васильевичтан үбэлэһэн кини биһиэхэ ыйан кэрдэн үлэ бөҕө барбыта. Үрдээх элбэх историческай миэстэлэргэ бэйэтин мэҥэ бэлиэлэри туруорарга бэйэтэ ыйан кэрдэн сүбэлээн туруордубут. Михаил Васильевич дьиэтээҕи архыыба туһунан кэпсээн, бэйэтэ баай матырыйааллаах түмэл тэҥэ. Манна барытыгар кини оҕолоро, сиэннэрэ күүс-көмө буолаллар. Аҕам олорбут сиригэр барытыгар архивнай сарай, архивнай ампаар оҥостон материал боҕону мунньар. Ол материал таһыыта, ыйааһына, кэлиитэ барыта эмиэ барыта мин үрдүбүнэн ааһар. Оннуттан история наһаа улахан да буолбатар, бэйэм бу Амма улууһун историятын сүрдүк интириэһиргиибин. Бу күн Михаил Васильевичка хорсун баҕа санаалара өссө да туола туралларыгар, дойдутун дьонун туһунан үлэтэ таһаарыылаах буоларыгар баҕардылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Өрүскэ сэдэх булумньу Сунтаар улууһугар көһүннэ. Балыктыы сылдьар эдэр ыал Бүлүү өрүстэн былыргы манньыат харчыны булбут. Бу бэлиэ бэлэх буолла диэн этинэллэр Сунтаардааҕы корреспондеммыт Тускулаана Горохова Кобельянова матырыйаалыгар. Көрүҥ эрэ бу. 1931 сыллаахха оҥоһуллубут үс кэпиэйкэ. Бу манньыаты эдэр ыаллар Мария, Андрей Андреевтар дьиэ кэргэттэрэ Бүлүү өрүстэн булбуттар. Киэһэ үлэ чааһын кэннэ эдэр ыаллар өрүскэ дьаарбайа, балыктыы өрүскэ түспүттэр. Ол сылдьан Андрей ууга туох эрэ кылабычыйарын көрбүт. Бастакы булан бараммын те уон хуккубай тоймай хетары болу диэн аабыт. Хостаан бараммын көрбүтүм башы даҕаны 35 сыллааҕы буолартан хадар дьиктиргэ анаат. Аны туран физика да быһыытынан ынырык дьикти дии. Тимир эбитэ буоллар тимирэн хаалыы эбитэ буолуо. Ону тимирбэххэ хатпыт диччи үйэ тухары диэбиккэ дылы дии. Сотору уже бу алта онон сүүс сыла буолар. Уонна ырыппыта. Ол оннуката гравий буолан хайаабатах быһылах. Бу мантыката гравий дии. Үйэ кэриҥэ саастаах алтан харчы. Хайдах маннык өр өҥүн-дьүһүнүн сүтэрбэккэ, тимирэн хаалбакка сытара дьикти. Хаһыын эрэ, ким эрэ ууга бырахпыт, ол эбэтэр алҕаска түһэрбит кэпиэйкэтэ буолуо ээ. Бу манньыат суолтатын, сыанатын нумизмат Банис Дмитрий Ивановка көрдөрдүбүт. Бу буоллаҕына сэдэх дьиҥэ. Булбуттара үчүгэй бу маны булан иһэринэн ырастыахха наада патиналаах тугун Хэп бу өр сытан бу хараарбыт биллэн турар. Өссө бу туруга бэтэрэннэн ди. Дьэбин иин дэлбисиэччи. Аха дойду иһитин хаҕана иннинээҕи бөссө. Колхозтааһын иин хаҕана. Чордон биэс тыһыынчаттан алтыан тыһыынчаҕарлыти кырата хоккуобайынан хэп. Андреевтар бу алтан булумньуну соргу бэлиэтэ диэн билгэлииллэр. Кинилэр билигин улахан маҕаһыын тутта сылдьалларыгар бэйэтэ хоруй курдук буолла. Бии буоллаҕына бэйэбит өрүсүрдүөр олоробут эп. Ол иһин буоллаҕына наар маннык туох эрэ ыарахан или махтанар түгэннээх буоллахпытына күүспүт биһи өрүспүтүттэн эбэбиттэн ылабыт эп. Миигин ыл диэбиттии маннык тахсан кэлбиттэ бии олус үөрдүбүт. Уонна олох хөхтүбүт эп. Бу буоллаҕына биһиэхэ үөһэттэн маннык знак кэллэ диэн. Дальше барын, хайдын бу күүс көмө диэн эп. Ол иһин бу маны биһиги дьаһдьахпыт. Уонна олорор уулуссам Пролетарскай. Оноруобун эбит бу Пролетарскай диэн туохтаах суруктаах. 1931 сыллаах манньыаты булуу үс суолталаах. Онтон биирдэстэрэ өбүгэлэр алгыстара. Оннук буоллун. Тускуана Горохова-Кавельянова, Сунтаар нэһилиэгэ. Чэй, мүөт, эт ас, туус тума эҥинэ гэлгэтэ. Киин куоракка Куруһаала атыы-эргиэн киинигэр Якутия Экспо республика уонна аҕыс атын регион оҥорон таһаарааччыларын быыстапката аһылынна. Дьаарбаҥка сүрүн сыала оҥорон таһаарааччылар бородууксуйаларын эргиниигэ көмөлөһүү уонна олохтоох табаар экспортка тахсыытын көҕүлээһин буолар. Урбаанньыттар бу түһүлгэҕэ бородууксуйаны атыылыырга сөбүлэҥнэри түһэрсэллэр. Быйылгы Экспо киэҥ хайысхалаах ыытыллар, дьылабыай уонна культурнай тэрээһиннэр эмиэ ыытыллаллар. Улахан тэрээһини Өймөкөөнтөн төрүттээх бөдөҥ меценат, атыыһыт Николай Кривошапкиҥҥа анаатылар. Биһи предпринимателлэрбит бары бу буолбут быһылааҥҥа да Өймөкөөн улууһун ууга барыытыгар бары көхтөөх кыттыыны ыланнар, бүгүҥҥү тэрээһин уопсайа бу торгово-промышленнай палата уонна куорат мэрията ыытар тэрээһиннэрэ биһиги убаастыыр ытыктыыр Николай Осипович Кривошапкиҥҥа анаабыттара сүрдээх биһи онтон үөрэн кинилэр ыҥырыыларын ылынаммыт бүгүн бу кэлэн бу тэрээһиҥҥэ кытта сылдьабыт. Үөһэ Бүлүүтээҕи Тускул оҕо эстетическэй киинэ быйыл үүнэр көлүөнэ целевой пуондатын гранын ылла. Инносфера оҕо креативнай уонна техническэй кииннэрин өйүүр күрэххэ кыттыы Тускулларга ситиһиини аҕалла. Валерия Золотарева салгыыр. Хоро нэһилиэгин оскуола-интернатын эбийиэгэр оҕо айар дьоҕурун сайыннарар аналлаах Хотун Бүлүү үйэлээх үгэс уонна аныгы сах диэн креативнай айар-тутар арт-эйгэ кабинетын үөрүүлээхтик арыйдылар. Иистэнэргэ киһи наадыйбыта барыта баар гына хааччыллыбыт тупсаҕай хос тэрилиннэ. Элбэх оҕо Гульнара Владимировнаҕа дьарыктанар. Дьиэ кэргэнтэн иккилии, үстүү оҕо сылдьара бу туох да сүрдээх үөрүүлээх. Кини Тускул оҕо сайдар киинин үлэһитэ быһыытынан биллэр. Хайа оскуолаҕа үлэлиэ киириэҕиттэн Гульнара Владимировна оҕолорго ирдэбиллээх. Еще элбэх баайбили истэнэр массыына аҕалбыттар. Ол бу манекеннары игин. Онтон бэйэбит оҕолор ол аҕалбыт туохтарынан бэйэбит туһалаахтык иистэнэргэ бэйэбит таҥас оҥоруохпут диэн эрэнэбин. Нарыйа муода уонна иис куруһуогар үһүстэн 11 кылааска диэри биир онтон тахса оҕо дьарыктанар. Кинилэри салайан үөрэттэр Гульнара Тарасова. Бу буоллаҕына именно туох образцовай оҕо коллектива Нарыйа муода студиятын оҕолоро манна айаллар, иистэнэллэр стилизованнай сахалыы эдэр ыччат таҥаһын. Хаамай киэн туттарым диэн тесная связь с родителями диэн итиннэ буоллаҕына оҕолор төрөппүттэрин кытта кэлэннэр манна иистэнэргэ, быһарга, тигэргэ үөрэнэллэр. Маннык арт-эйгэ диэни арыйаннар инники былааннара олус кэҥээтэ. Саха оҕолоро сатабыллара үксүү туруо. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Истиҥ доҕордоһуу түһүлгэтин киин куоракка инклюзивнай күрэх кыттыылаахтара тэрийдилэр. Тэрээһин түһүмэхтэригэр оҕолор видеонан бэйэни билиһиннэрдилэр, талааннарын көрдөрдүлэр уонна сыанаҕа араас көстүүмнээх хаамтылар. Манна доруобуйатыгар хааччахтаах оҕолоох аҕыс хамаанда кытынна. Бу иккис төгүлүн ыытыллар тэрээһин оҕо дьоҕурун уонна ис кыаҕын арыйарыгар төһүү буолар. Төрөппүттэргэ эмиэ психологическай тренинг ыыттыбыт. Онно бу сылдьан көрдөххө бу фестиваль именно оҕолорго туһалаах холобур. Бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөн, олору ыарахан түгэттэргэ олор бэйэ-бэйэлэрин өйөһөн бииргэ нүөмэр бэлэмнээннэр бу улахан сыанаҕа тахсаннар үөрэ-көтө сылдьалларын көрөммүт наһаа үөрэбит. Учаастагы сонуммут итинник этэҥҥэ буолун, аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.